Podczas pokazów lotniczych w słowackiej miejscowości Dubowa, które odbyły się 27 maja 2017 roku, doszło do bardzo wielu obserwacji niezidentyfikowanych obiektów latających, które towarzyszyły na niebie samolotom wykonującym rozmaite ewolucje. Widzowie pokazów mogli oglądać nie tylko akrobacje lotnicze, ale także dziesiątki jasnych, świecących przedmiotów o różnych kształtach i rozmiarach, które przelatywały w okolicy samolotów. Oczywiście w dzisiejszych czasach pierwsze wyjaśnienie przychodzące na myśl jest takie, że zarejestrowano drony. Ale w takim razie z pewnością znalazło się tam nielegalnie, ponieważ te bezzałogowe maszyny latające mogły spowodować wielkie zagrożenie dla pilotów wykonujących akrobacje. Poza tym, gdy patrzy się na te obiekty, można odnieść wrażenie, że poruszają się one z bardzo dużą prędkością, niedostępną dla dzisiejszych dronów. Operują też na znacznie większym pułapie niż większość tego typu technologii. Patrząc w innym kierunku, możliwe, że dziwne obiekty zarejestrowane na niebie w rzeczywistości wcale się tam nie znajdowały. A było to zwykłe odbicie promieni słonecznych w kadrze kamery. Tak czy inaczej, dopóki nie poznamy rzeczywistego wyjaśnienia tej zagadki, tajemnicze kule światła pozostaną niezidentyfikowanymi obiektami latającymi.